นี้ได้เวลาอันสมควร พิธีฌาปนกิจศพประชุม จิตไปสถิตสรวงสวรรค์ ทิ้งสังขารดับสนิทสถิตไว้ ให้ลูกหลานพ่อแม่ได้ทำบุญหนุนส่งไป สถิตในสรวงสวรรค์สำราญเทอญ เพ่งพินิจทิศสุวรรณเมรุมาศ เมรุปราสาทสวรรค์ณเบื้องหน้า คือขุนเขาพระสุเมรุชะลอมมา เป็นที่สถิตดาวดึงสาเทวาลัย 10 นิ้วเจ้ากระผมกราบตบไปไหว้สา พระอาจารย์วัด ได้กดสวิตช์ไฟสลายร่างประชุมเพลิง เป็นสามสี่สีเปรียบเสมือนอยู่สวนสวรรค์บนฟ้า มันมีก้อนเมฆขับเข้า Dhammā, kusalā dhammā, abyākatā dhammā. Katame dhammā kusalā? Yasmiṃ samaye kāmāvacaraṃ kusalaṃ cittaṃ sampayuttaṃ rūpārammaṇaṃ vā saddārammaṇaṃ vā gandhārammaṇaṃ vā rasārammaṇaṃ vā phoṭṭhabbārammaṇaṃ vā vā panārabbha, tasmiṃ samaye phasso hoti, vikkhepo hoti. Ye vā pana tasmiṃ samaye yepi ādhipatipaṭiccasamuppannā arūpino dhammā, ime dhammā kusalā. Panāganto sakamo rūpakhandho, yaṃ kiñci rūpaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yandūre vā sandīve vā, tadekajjhaṃ abhisaññūhitvā abhisaṅkhapitvā, ayaṃ vuccati rūpakhandho. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, ca upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo.